Munasqa hermanoy, watijmanta kusirikuni kay Diospaj palabranta uyarimusqaykimanta. Kaypi kasan imaynatachus kay mundo ruwakusqa, imaynachus Diospaj caracternin, imaynatachus kawsananchis tiyan, imaynatachus Señorninchis hamunqa. Icharí? Entonces munasqa hermanoy, kunan ñawirisun kay Diospaj palabranta y aynillatataq estudiarisun maypichus kunan kay último trimestre yaykusanchikña kay 2025 ripusanña, 15 killaña faltan 2026 chayarpamusanña. Munasqa hermanoy, tiempo pasan. Ama qhepakuychu, ama desanimakuychu. Ichaqa desanimakusanki iglesiaman rinaykimanta, predicamunaykimanta, hermanoy, kallpacharikuy Señorpi, payllamanta hamun kawsay. Qan descansayta munanki chayqa, cementeriopi descansanki tranquilo, chaypiqa ni pi molestasunqachu. Jesús kutimunankama. Kawsayniyuqraq kanki chayqa mana descansawaqchu, munasqa hermanoy. Chayrayku kayma Diospaq palabranman ririsun, maypichus kunan parlariwanchis ajinata nispa, el tabernáculo. Imataq kay tabernáculo karqa? Diospaq wasin karqa uj iglesia hina, pero ruwasqa maderamanta, oromanta, broncemanta, platamanta, y ajinallatataq karqa telaswan ruwasqa. A ver, kaypi ñawirisun kay Éxodo hatun t'aqaynin 35, huch'uy t'aqaynin uj iskaynin ajinata. Esto es lo que Jehová mandó. 6 días se trabajará, mas el séptimo día os será santo, día sábado para Jehová. Cualquiera que en él haga trabajo alguno, morirá. Qhawari. Imataq ruwanan tiyan kay versículo? Kay tabernáculowan. Qhawari. Niraj Dios nisaspa imaynachus chay wasin kanan karqa, payqa primeramente nin ama qonqarpaychikchu. Sábado noqaj diyay, kay mundo ruwakusqanmanta pacha. Qankuna sábado hallch'ankichik chayqa kutichisawankichik noqama. 6 días tiyapusunkichis qankuna trabajanaykichikpaq, pero sabadoqa yuyarichisunqachikpuni sapa kuti kay mundo ruwakusqan 6 diaspi. Entonces, munasqa hermanoy, imataq sábado kasqa? Diospaq sellun, Diospaq dian. Y paytaq nin, chay diapi nin ama nima ruwaychikchu. Y kaypi leyqa allin fuerte karqa, kaypi nin pichus imata ruwan chayqa wañuchiychis. Pichus sábado imata ruwan chayqa wañuchiychis. Bueno, kay tiempo machay kanchu. Pero sin embargo noqanchis kanchis salvos por gracia. Pero chayqa kay hucha yaykumusqanmanta pacha por gracia salvos kanchis. Y chay graciataq apuwanchis Diospaq leyninta munakunanchikpaq y ahinallatataq hallch'ananchikpaq. Munasqa hermanoy, haku tumpitawan ñawpaqman risun, maypichus kaypi nisan ahinata la ofrenda voluntaria. Kunan kay Diospaq wasinta ruwanankupaqqa Dios nirqa sut'ita, qhawari kaypi Éxodo 35, 5 al 10 nin ahinata. Tomad de entre vosotros ofrendas para Jehová, todo generoso de corazón la traerá a Jehová, oro, plata, bronce, todo sabio de corazón de entre vosotros vendrá y hará todas estas cosas que Jehová ha mandado. Kaypi nisan Moisesta, qhawari, willay runasma, apamuchunku nin oro, plata, bronce, noqaj wasiyta ruwanankupaj. Munasqa hermanoy, Diosqa cielomanta pacha urmachimunmanchu karqa uj santuario sumaj ruwasqataña, arí, paypaj mana nima dificilchu. Pero pay munasqa runa ruwananta. Kay tiempopis maypipis iglesias sapallaman rikhurinmanchu, rikhurinman, ma problema kanchu. Pero Dios munan noqanchis ruwananchikta. Qan Diospaj wasinta ruwanki chayqa, qan Diospaj wasinmanta preocupakunki chayqa, Dios preocupakunqa qanpaj ruwanasniykimanta. Kayta ama warpaychu. Qan preocupakunki paymanta chayqa, pay preocupakunqa wawasniykimanta, trabajoykimanta, saludniykimanta. Hathuchis bendicionesta rikunki. Qhawari, noqa kay tiempokama por lo menos participani uj 40 construcciones de iglesiasmanta. Participani. Entonces chaypi rikuni hermanosta wakinqa hamunku uj diamanta, wakinqa albañiles apamunku, wakinqa cementosta apamunku, wakinqa fierros apamunku, wakinqa ninku noqaqa iglesiapaq directamente q'altu sillasta qosa, wakin apamun cerámicas. Uj hatun bendición. Hermanoy, iglesiata ruwanchis chayqa hathuchis bendicionesta hap'inchis, mana wasiyki kanmanchu mejor iglesiamanta. Diospaq wasinqa a veces cementollawan churasqa, wasiykita suma ceramikawan. Diospa wasinqa a veces adobemanta, pero wasiykiqa ladrillomanta. Mana ajina kanmanchu. Chayrayku tumpitata preocuparikunanchis tiyan Diospa wasinmanta. Munasqa hermanoy, kaypi nillantaq ajinata, manchay importante kay ofrendas apana Señorma. A ver, tal vez kunanqa niwaq pastor, pero mana chay importanchu. Kaypi Diospa palabran nin noqanchis kananchis tiyan sabios. Kay Diospa bendicionesninta sumaj apayachananchikpaq. Chayrayku kaypi Dios nin ajinata qankuna ruwaychis. Y kay tiempopichus Diospa wasinmanta preocupakun chayqa, Dios paymanta preocupakun. Tumpawan ñawpaqman risun kaypi ajinata nirisun maypichus ñawirisun la construcción. Kaypi Éxodo 39, 43 nin ajinata. Y vio Moisés toda la obra, y he aquí que había hecho como Jehová había mandado, y Jehová les bendijo. Kaypi nin tukurpasankuña nin ruwayta. Imawan ruwasqanku kay ofrendaswan, kay pueblo mismo apamusqa ofrendasta munakuywan. Entonces nin, kaypi ruwasqanku kay arca del pacto, chayqa karqa puro oromanta uj arca. Chantataq ruwasqanku nin kay mesa de panes, chayqa karqa maderamanta, pero orowan, orowan forrasqa. Ajinallatataq kay candelabro, mayqenchus karqa siete brazosniyuq, kaypis kallasqataq oromanta. Mayqenchus karqa kay altar de incienso, inciensota q'ulachinankupaq. Y karqallarqataq el altar de los holocaustos, maypichus ofrendasta churaq kanku chayma corderosta. Y kallarqataq la fuente del lavamiento, maypichus sacerdote chaypi makisninta mayllakuq. Y kallarqataq el atrio exterior, el atrio muralla hawapi. Y kallarqataq kaypi el efod, y maypichus sacerdote churayukuq uj tunicata hina. Chantataq kallaqta nin el pectoral. Y ajinallatataq nin maypichus vestidosta ruwasqanku sacerdotepaq y ajinallatataq sumo sacerdotepaq. Y entonces tukusqaña kasqa, kunanqa kusirikusqanku y chantataq Dios bendecisqa. Qan tal vez ashkha iglesiastaña rikunki imaynatachus ruwakuqta. Tal vez qampis ruwankiña. Pero Diosqa wasin qallarikun chayqa bendición chayamun. Ujta cuentarisayki. Uj hermano siempre niwan jinata, pastor noqaqa tawa horata purini iglesiaman chamunaypaq. Misionman apachiykuña cartata yanapanaykupaq ni kunan nima kanchu. Y noqa hermanota nini, hermanoy, niraq wañusaspa qan uj iglesiata llaqtaykipi ruwanayki tiyan. Qhawawan hermano. Entonces hermanota wasinma kutin. Señoranma nin, pastor, niraq wañusaqtiy uj iglesiata ruwanay tiyan, ajinata niwan. Mayqen hallp'atataq qusun. Mashkha wakastataq ovejastataq vendemusun. Chaymanta iskay killama hermano waqyarimuwan niwan, pastor, kay obra gruesa tukuchiyku iglesiamanta. Obra finama yaykusayku, pastor. Y kay killapi, uj killapi obra final tukuchisayku. Entonces, kinsa killamanta, hermano, niwan, pastor, hamuy, listo iglesia. Chayani, ashkha hermanos, chay día 17 personasta bautizayku, familia ukhumanta, familiaresninta, vecinosninta. Uj k'achitu iglesia. Entonces payqa pusamusqa pintoresta La Pazmanta, tumbado ruwasqanku, uj iglesia k'achitu. Entonces chay día inauguración día niwan chay hermano, pastor, wañupullaymanñachu. Noqa nini manaraq wañuwaqchu. Kunanqa hunt'achinayki tiyan kay iglesiama hermanosta predicanayki tiyan. Y munasqa hermanoy, kay hermanoqa predican. Kunanqa chay iglesia ruwasqanqa uñita. Uj hatun iglesia ruwanku 30 por 20. Hatun iglesia chaypi tiyan. Y ashkha hermanos tiyan chaypi. Chayrayku munasqa hermanoy, ama qan ancha suyakuychu ajinata. Pi ruwanqari, haqaychu ruwanqa, haqaychu ruwanqa, mana. Sayari, niy, Señor, sutiykipi wasiykita ruwasa. Noqa kasa kay punta kay lanzamanta y mayqenchus noqata instrumentota hina apayachaway, Señor. Rinki uj amigoma, waj amigoma willamunki Diospa wasinta ruwasun de una vez. Munasqa hermanoy, kay mundopi kanchis pasajeros. Uj día tukuy imayuq kasunman, waj diaqa wich'ukusasunman uj cajompi p'ampasqa kananchikpaq, Jesús kutimunanta suyasasunman. Munasqa hermanoy, chayrayku kallpayuqchu kanki, jovenchu kanki, mayorñachu kanki, manachu uj iglesia wasiykipi tiyan, mañakuy Señormanta urgente wasiyki chaypi kanan tiyan uj iglesia. Mana qan karuta riwaqchu iglesiaman. Entonces, munasqa hermanoy, kaypi nin Diospaj llaqtan iglesia tukuychiytawan manchaytapuni kusirikusqanku. Manchay kusirikuytawan paykunaqa ruwarisqanku sacrificiosta, imaynatachus Dios kay Exodopi y Leviticopi nirqa ajinata. Ofrendas diarias, ofrendas anuales, chaykunasta paykuna ruwasqanku. Imatataq kay santuariowan entiendenanku karqa? Primeramente, paykuna entiendenanku karqa Dios chijnikun huchata. Qhepanta, Dios munakun huchasapata. Dios mana munakunchu huchata, pero huchasapata munakun. Qhepanta, Dios para siempre wañuchinqa kay malvadosta mana Jesuspi creeyta munaqkunata. Yasllallatataq nin, qhepan mayqenchus kay hanaq pachapi para siempre kawsananchikpaq. Chay serviciosta ruwakuq kay santuariopi, uj runa hinata niwan, mana noqa iglesiaman riymanchu. Noqaqa mana dañota ni pita ruwanichu. Noqaqa bueno kani. Ichanta noqa nini ahinata, Bueno kasqayki rayku qanqa chinkapunki. Mana hanaq pachaman rinkichu bueno kasqayki rayku. Y paytaq mancharikun niwan, pastor, pero imayna ahina kanmanri? Claro. Qanqa huchayuq kanki. Creey mana creey. Mana Jesusman rinki chayqa, huchasniyki ni hayk'apan pachasachu kanqa. Qhepan, mana predicanki chayqa qhasita qanqa nisanki, Dios, Señor nisanki, igual ninapi lawranki. Es una qhawariwan, ¿eh? Y niwan, imatataq ruwayman kunan salvakunaypaq? Nini, primeramente, de corazón arrepentikuy. Qhepan, riy iglesiaman. Qhepan, predicay. Qhepan, iglesiasta ruway Señorpaq. Y ahinata qan salvacionta tarinki. Predicay. Mana qan predicanki chayqa chiriapunki, wañupunki espiritualmente. Tal vez qan manaña predicankichu, ni amigosniykima, hermanosniykima willankichu, chiriapusanki poco a poco. Wajtataq salvacionta pierdewaq. Munasqa hermanoy, kaypi rikunchis mashkhata Dios huchasapata munakun, mashkhata Dios salvayta munawanchis. Diosqa kasanpuni haqay tata hina wawaq qhepanta kurrin, mask'amun wawata munakuywan. Diosqa ahina kunan kasan noqanchikwan. Kunan risun maypichus niwanchis ahinata la dedicación. Kaypi Éxodo hatun t'aqaynin 40, huch'uy t'aqaynin 34 nin ahinata. Entonces una nube cubrió el tabernáculo de reunión y la gloria de Jehová llenó el tabernáculo. Maypichus kaypi rikunchis Diosma dedicasqankuña kay iglesiata, kay tabernáculo nisunma chayta. Y paykunataq kusikusqanku, y paykunataq chaypi rikusqanku imaynatachus Diospa presencian chay ukhupi karqa. Imaraykutaq iglesias ukhuspi mana santos kanchu, t'urumanta llut'asqas, yesoman llut'asqas? Imarayku? Porque chay ukhupi Diospa presencian tiyan. Qhawari, kay iglesias karqanku chay Israel tiempopi ashkha iglesias kay paganuspata, mayqenkunachus karqanku idólatras, karqanku borrachos, tukuy imaymana clase runas karqanku, pero hatuchu pueblospi tiyakuq kanku. Paykunaq iglesiasninkupiqa karqa anchita junt'a t'ikas, dioskunas, ruwasqa qorimanta, wakinqa yupaychaq kanku hamp'atusta, katarista, torosta, tukuy imata yupaychaq kanku. Entonces, kay Diospaq wasinpitaq mana chay karqachu. Karqa Diospaq presencian chaypi. Entonces, iglesiapi mana qan rikunkichu ashka detallesta, coloresmanta, mana. Porque Diospa presencianqa chaypi astawan k'ancharinan tiyan. Munasqa hermanoy, chayrayku kaypi paykunaqa manchay kusikuywan kayta dedicasqanku. Ahinata niwanchis kay Éxodo hatun t'aqaynin 40, huch'uy t'aqaynin 34, 38 nin ahinata. Entonces la nube cubrió la tienda de reunión y la gloria del Señor llenó el santuario, porque la nube del Señor estaba de día sobre el santuario y el fuego estaba de noche a la vista de toda la casa de Israel en todas sus jornadas. Kaypi rikunchis imaynatataq Dios paykunata cuidasqa, paykunata protegesqa, paykuna kay santuario tukuchisqankumanta y pay chay santuarioman hamusqa ima phuyu de día. Y tutataq nin uj nina k'anchay ama paykunata ilananpaq. Munasqa hermanoy, chay hina munakuyniyuqchu Dios kanman. A pesar de que paykuna huchaman urmasqanku, Diosta negasqanku, mana yanninpi Diospata puriy munasqankuchu, pero Diosqa siempre paykunata munakurqa y siempre paykunata suyarqa Dios. Jesús y la Nueva Jerusalén, Apocalipsis 21:3, ahinata niriwanchis, y oí una gran voz del cielo que decía, He aquí el tabernáculo de Dios está ahora con los hombres. Él morará con ellos y ellos serán su pueblo y Dios mismo estará con ellos como su Dios. Munasqa hermanoy, Jesús kutimuqtin noqanchis rikuy atisun paypaq wasinta. Porque kaypi nin payqa noqanchikwan kanqa, noqanchikwan tiyanqa, noqanchik Diosninchis kanqa para siempre kawsananchikpaq. Qan kawsaytachu munanki para siempre? Mana nanayta, waqayta, nimata rikuspa. Haqay hanaq pachapi chay preparasqa kashan. Pero qanmanta, mana qan munanki chayqa, hanaq pachapi siempre kanqa uj silla ch'usaq mana qan risqaykimanta. Ama dejaychu Diospa wasinta ahina ch'ichita. Tal vez wakinpiqa q'altaña qhora wiñayusan, wakinpitaq q'ala polvo chay ukhu. Munasqa hermanoy, chayta cuiday Diospa wasinmanta, chaypi kasan Diospa presencian. Munasqa hermanoy, hathuchis bendiciones qanpaq. Ama qonqarpaychu, mana tiyakusanki chaypi uj iglesia tiyan chayqa, qan ruway uj iglesiata Señorpaq sutinpi. Mashkha wawayuqtaq kanki. Uj wawa rayku uj iglesiata ruwanayki tiyan. Iskay, kinsa, tawa wawayuq kanki chayqa, tawa iglesiastaña debenki. Munasqa hermanoy ruway, avansay, ama qhepakuychu, Dios kutimunqaña y hanaq pachapi para siempre kawsasun y kay hallp'a patapipis bendicionesninta rikusun noqanchis paymanta preocupakusun chayqa y paytaq noqanchikmanta preocupakunqa. Hermanoy hatuchis bendiciones, Dios qanwanpuni kachun kay pueblo de Israelwan ahinata karqa, ahinata qanwan kallachuntaq. Bendiciones.